Milan, kucing Mugi. Induk kucing menangis setelah kehilangan anaknya. Dulu sebelum anak-anaknya pergi karena terkena penyakit, ia selalu merawat dan menjaga anak-anaknya dengan sangat telaten. Bahkan ia selalu menjaga tempat tidur anaknya untuk memastikan tidak ada anaknya yang keluar dari sana. Sampai pada akhirnya, semua anaknya harus pergi untuk selamanya karena terkena virus, sehingga kini ia hanya sendiri dan selalu menangis merindukan anak-anaknya. Terkadang ia juga hanya bisa melamun dan tidak bersemangat lagi. Sampai akhirnya pemiliknya yang tidak tega melihat kucingnya seperti itu, mengadopsi anak-anak kucing lain dan membawanya pulang. Awalnya induk kucing ini bingung melihat anak kucing tersebut, tetapi untungnya lama-kelamaan ia mulai luluh dan mendekati mereka. Wah, semoga induk kucing bisa bahagia lagi bersama anak-anak barunya dan bisa melupakan kesedihannya ya. Milan, kucing Mugi.